Ini joran pancing jigging yang mungkin kalian cari-cari. Materialnya solid karbon dengan tipe butt joint. Untuk ring guide-nya full Fuji, harga cuma di kisaran 300 ribuan. Joran pancing Tornado Light Jig Force Z. Direkomendasikan untuk PE 0,8 sampai 2. High modulus karbon material dengan panjangnya di 602 alias 180 cm, 2 section tipe sambungan di bawah. Cocok banget buat target tengirian nih bos, mumpung lagi musimnya. Buat mancing dasaran pun juga oke. Untuk pembeliannya kalian bisa gas lewat keranjang kiri bawah.